Hai guys, jumpa lagi dengan Yudi di Sisa Channel. Kali ini kita akan membahas bagaimana cara setting di smartphone Bapak Ibu untuk mengenablekan original sound. Enable original sound ini akan meningkatkan kualitas suara dari Bapak Ibu, apalagi kalau Bapak Ibu senang untuk bernyanyi atau share audio di Zoom Meeting. Mari kita lihat bersama-sama cara settingnya. Pertama-tama, Bapak Ibu masuk ke Zoom Meeting. Bapak Ibu di pojok kanan itu ada setting, tinggal Bapak Ibu klik, lalu klik meeting. Nah, di sini Bapak Ibu bisa lihat ada use original sound. Nanti Bapak Ibu tinggal on-kan saja. Ini dari posisi off, Bapak Ibu on-kan. Nah, setelah ini setting beres, Anda tinggal masuk ke join meeting yang Bapak Ibu mau masuk. Nah, Bapak Ibu bisa langsung join atau ikut new meeting. Nanti Bapak Ibu pada saat join di meeting, Bapak Ibu tinggal klik more berupa titik 3 di pojok. Nah, di sini udah mulai ada enable original sound. Bapak Ibu tinggal klik. Jadikan suara Anda menjadi original sound, jadi suaranya tidak terputus-putus ataupun tidak terdengar di surprise noise background-nya. Nah, kalau Bapak Ibu senang bernyanyi, original sound-nya jangan lupa Bapak Ibu on-kan, sehingga suara Anda akan lebih clear dan lebih enak didengar oleh para partisipan. Nah, mungkin sekian video tutorial singkat dari kami. Mudah-mudahan membantu Bapak Ibu. Silahkan Bapak Ibu like dan subscribe, supaya Bapak Ibu tidak ketinggalan mengenai update terbaru dari Sisa Channel. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye!